Зынгӕ ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы курдиатджындӕр ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу уыд нӕ дуджы кадджындӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Санахъоты Барис. Уый райгуырд 1912 азы Цхинвалы. Аивадмӕ зӕрдӕргъӕвд лӕппу 1930 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы хъӕппӕрисӕй сырӕзгӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. 1938 азы ахуыргӕнӕндон ӕнтысгӕйӕ каст фӕуыны фӕстӕ Барис ахуыр кӕнынмӕ бацыд Мӕскуыйы Суриковы номыл нывгӕнӕн институтмӕ. Сахуыр дзы кодта дыууӕ азы, фӕлӕ уӕдмӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ Санахъойы фырт дӕр фӕцыд фронтмӕ. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ адарддӕр кодта йӕ ахуыр ӕмӕ каст фӕцис 1950 дыккӕгӕм азы. Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ Барис нӕ ныууагъта нывгӕнӕджы куыст ӕмӕ йӕ къухы ӕфтыд хорз ӕнтыстытӕ. Уый уыд областон, республикон ӕмӕ цӕдисон равдыстыты хайадисӕг. Йӕ куыстытӕ йын цалдӕр хатты равӕрдтой Третьяковы галереяйы дӕр. Сфӕлдыстадон куыстӕй дарддӕр ма уый кодта ӕхсӕнадон архайд дӕр. Бирӕ азты уыд Гуырдзыстоны нывгӕнджыты цӕдисы Хуссар Ирыстоны хайады хистӕр. Ацы бынаты кусгӕ стыр хъусдард здӕхта нӕ нывгӕнджыты архайд райтынг кӕнынмӕ ӕмӕ ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджытӕн баххуыс кӕнынмӕ. Санахъоты Барис нӕ раздӕр автономон областы уыд иунӕг нывгӕнӕг, кӕцыйӕн радтой Гуырдзыстоны Республикӕйы кадджын ном. Зынгӕ ирон нывгӕнӕг Хъотайты Григолимӕ цы иумӕйаг ныв скодтой, уый хайадиста Третьяковы галерейы равдысты ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыст. Аивадуарзджытӕ ма стыр аргъ скодтой Хъотайты Григол ӕмӕ Гасситы Ӕхсаримӕ скӕнгӕ ныв Дауыт Сослан ӕмӕ ус-паддзах Тамарайӕн дӕр. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.